Acompáñenme a hacerme un licuado saludable con esta mini licuadora. Ya sé, bellezas, que les gusta que haga licuados porque así les doy ideas, ya que siempre le hacía sus licuaditos a mi esposo. Este va a ser para mi hija Isabela y para mí. Le comencé poniendo un poco de avena, una banana y frutos congelados. Entre esos frutos hay fresa, mora. Esto es opcional, pero le puse un poquito de vainilla. La leche de tu preferencia y el día de hoy les quiero enseñar esta mini licuadora que acabo de comprar. No tienes que conectarla a la luz para que funcione. Simplemente la tienes que cargar como si fuera un celular. Y miren, hasta me la puedo llevar fuera, a la escuela, al trabajo, a donde sea para hacerme mi licuado. La verdad que me pareció algo súper práctico. Ella se para solita, pero si no quieres que se pare, simplemente le puchas al botón 2 veces. Y también viene con otra tapadera y otro popote para que te lo puedas llevar a tu trabajo. Ah, y también con su colguije, claro que sí. Esta es una mini licuadora y rosita. Ya saben que a mí me encanta todo lo rosita. Yo me la regalé por Navidad, belleza. Le vamos a poner aquí ese licuado a mi hija Isabela y yo me la puedo tomar aquí mismo o ponérmelo en vasito. Y este es especialmente para licuado. Así no tenemos que revolver nuestra licuadora con las que muelen chile y todo eso. Provechito, espero les haya gustado. Y les dejo el enlace.